Dai ni tsawra ai hpunau wa, dai ni anhte hpe Karai Kasang mungkan ga gaw asak hkrung shangun ai a yaw shada lam kaba nga ai. Dai gaw hpa baw ta, Karai Kasang gaw anhte a marang hta, dai ni ndai mungkan hta sumsing mungdan a lam hpe shadan shaleng mayu ai re ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun n ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte a ntsa hta tutnawng e anga nga u ga law. Rai yang gaw, dai ni kalang bai ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la na matu, ga baw hku na, nang hta dik nga u ga, ngu ai ga baw hte anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ga. Dai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau wa, dai ni Karai Kasang anhte hpe mungkan ga gaw asak hkrung shangun ai lam gaw kaman lila n re. Grau nna gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu na hkap la kamsham nna, asak hkrung sai ni a asak hkrun lam hta grau nna, dai ni anhte gaw kaman lila asak hkrung ai ni n re ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe mungkan ga kaw tawn da ai yaw shada lam kaba nga. Dai gaw hpa baw ta nga jang e, dai ni anhte a marang hta asak hkrung ai Karai Kasang nga ai ngu sakse hte rau, dai mungdan a lam hpe, dai ni ndai mungkan hta anhte a marang hta anhte hpe jai lang nna Karai Kasang gaw shadan shaleng mayu re ai. Dai majaw, dai shadan shaleng na matu anhte langai hprai hpe Karai Kasang gaw lata da re ai. Karai Kasang a mungdan lam hpe dai ni anhte ni tsun kajai gara na hte, anhte kaw nna dai Karai Kasang a mungdan lam hpe shadan shadawng na matu, anhte langai hprai hpe Karai Kasang gaw dai ni mungkan ga gaw asak hkrung shangun ai lam rai nga ai. Ndai gaw anhte a matu ahkyak dik ai bungli langai mi re ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai yang gaw, dai ni anhte Chyum laika hta yu shaloi, mungga hta yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ai dang a, Yesu Hkristu mungkan ga hta asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta, sape ni hte rau nga aten, sape ni hpe Yesu Hkristu gaw akyu hpyi na lam hte sek nna sharin ya ai hta, Madu Yesu sharin ya ai akyu hpyi ga nga nna, dai ni anhte Hkristan ni law law wa, dai ni ndai hpe galoi mung akyu hpyi shagu anhte ni jai lang let anhte akyu hpyi nga ai. Ndai hta lawm ai lam hpe dai ni anhte jawm n-gun la ga. Yang gaw, dai gaw Mahte laika daw kaba 6 kaji 10 kaw yu shaloi anhte mu lu na re ai. Kaning nga tsun ai ta nga yang e, lamu dang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law. Dai ni ndai gaw, dai ni anhte a ntsa Karai Kasang tawn da ya ai magam bungli kaba langai mi rai nga ai. Lamu dang hta na a myit dik nga ai hte maren, nga na tsun da ai. Dai gaw, dai ni dai mungdan hta Karai Kasang myit dik ai hte maren, dai ni ndai mungkan hta, ndai dinghta ga hta na a asak hkrun lam, nye a asak hkrun lam hta mung Karai Kasang myit dik mayu ai. Dai ni nang kaw tsun ai, ga ntsa e mung ngu shaloi, ndai ga ngu ai gaw, tsawra ai nu wa hpunau wa, mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau wa, nang hpe, ngai hpe nan nan tsun ai rai sai. Dai gaw, dai ni anhte gaw shinggyim masha re, ga yun hte hpan da ai shinggyim masha ni re. Dai ni dai zawn sha, dai ni anhte hta mung, dai Karai Kasang a sumsing mungdan lam gaw, dai ni anhte hta dik nga na matu re ai. Dai ni Karai Kasang gaw mungdan gaw de shaloi, dai ni anhte a myit masin kraw lawang, anhte a salum hta, anhte a myit masin kraw lawang hta, dai ni Karai Kasang a mungdan de mayu ai re ai. Dai majaw, dai ni ndai dinghta ga hta mung dik wa na matu ngu shaloi, nang hta ngai hta nambat langai dik na matu re ai. Dai majaw, nang a asak hkrun lam, nye a asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungdan lam, Karai Kasang a myit ra ai lam gaw, nye a asak hkrun lam hta, na a asak hkrun lam hta, dik tup wa na matu, hpring tsup wa na matu re ai. Nambat langai gaw tinang kaw re, tinang hkum nan nan rai sai. Yang nambat lahkawng gaw, dai ni ndai mungkan dinghta ga hpe tsun mayu ai. Ndai mungkan dinghta ga hta mung, Karai Kasang a myit ra ai lam, dai mungdan lam, dai ni ndai mung dinghta ga hta mung, dik tup wa na matu re ai. Dai ni mungkan hta nga taw nga ai kamsham ai ni mada, n kam n sham ai ni mada, yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a mungdan lam hpe asan sha mu wa chye wa na matu re ai. Asak hkrung ai Karai Kasang nga ai lam hte rau, dai ni ndai mungdan ngu ai kaja wa nga ai lam hpe dai ni anhte a marang hta masha law law wa gaw mu mada lu na matu re ai, hkam sha lu na matu re ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai hpe Karai Kasang jaw da ai bungli gaw, lamu dang hta na myit dik nga hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law, nga hte maren, dai ni anhte langai hprai a asak hkrun lam hta, Karai Kasang a myit ra ai lam, Karai Kasang a mungdan lam dai ni anhte kaw dik tup wa na matu re ai. Dai ni dai mungdan hta ngwipyaw simsa ai, kabu gara ai, machyi makaw ngu ai n nga ai, dai mungdan hta lam mahkra gaw tsawra myit hte hpring chyat taw ai mungdan re. Ngwipyaw simsa ai, shada da n ju n tawng garan ginhka ai lam hpa n nga ai, dai mungdan hta. Dai zawn sha, dai ni dinghta ga ngu ai, ga ntsa ngu ai, dai ni anhte nang ngai, anhte langai hprai a asak hkrun lam hta mung, dai ni n ju n tawng garan ginhka ai lam n nga ai sha, tsawra myit hta asak hkrung na matu re ai. Dai mungdan hta shada da langai hte langai gyit hkang ai ngu n nga ai zawn, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni anhte a asak hkrun lam hta mung, shada da langai hte langai gyit hkang ai, mara masing da hkat ai lam, mara mu ai lam n nga na matu grai ahkyak ai. Dai mungdan hta ngwipyaw ai zawn, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha anhte langai hprai asak hkrun lam, hkumhkrang myit masi wenyi mahkra hta jet ai ngwipyaw lam hpe lu la na matu re ai. Dai ni kamsham ai ni hpawng de ai shara hta kabu gara lam, shakawn ai lam, ngwipyaw ai lam ni hpring tsup na matu re ai. Dai mungdan hta gaw hkrap ngu hkrap ngoi ngu nga, Karai Kasang hpe galoi mung shakawn ai, kabu ai, ngwipyaw ai shara re ai zawn, dai ni anhte ga ntsa ngu ai, dai ni nang ngai anhte langai hprai a asak hkrun lam, kamsham ai ni rau nga ai shara hta, dai ni galoi mung kabu gara ngwipyaw simsa ai hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga na matu mung, dai ni rai nga ai. Dai mungdan hta mi sha tsun sai mara ngu n nga ai zawn, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni shada da hta mung, dai ni dai mara hte seng nna, dai ni anhte ni hta san seng nga na matu mung, Karai Kasang myit ra sharawng ai lam rai nga ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw dai mungdan hta myit dik nga ai zawn, dai ni dinghta ga ngu ai nang ngai anhte langai hprai hta mung, Karai Kasang a myit ra ai lam ni gaw hpring tsup taw na matu re. Karai Kasang a myit ra ai lam ni dai ni anhte hta dik tup nga na matu, dai ni Karai Kasang anhte a ntsa hta yaw shada lam kaba nga nga ai, ngu na dai ni tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni dai mungdan hta shada da ngai hte ngai garan ginhka ai ngu n nga. Dai zawn sha, dai ni anhte mungkan hta, dai ni ndai dinghta ga hta asak hkrung nga ai anhte langai hprai mung, shada da ngai hte ngai garan ginhka na matu n re ai. Karai Kasang a mungga hta myit hkrum myit ra hte shada tsawra nna, matut shawng lam hta asak hkrung let, dai mungdan a ngwipyaw ai lam hpe, dai ni ndai dinghta ga hta Karai Kasang hpe n chye n kam n sham ai ni mung, dai mungdan a ngwipyaw ai lam hpe mu mada hkam sha wa lu nna, Karai Kasang hpe mu wa chye wa na matu re ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam, nambat langai gaw, dai ni anhte a myit masin kraw lawang, anhte hkum nan, anhte asak hkrun lam nan Karai Kasang a man hta, dai mungdan lam dik tup ai lam asak hkrun lam rai taw na matu ahkyak ai. Anhte hta dai mungdan hta mi sha tsun sai hte maren, ngwipyaw simsa ai, shada da tsawra ai, gyit hkang da ai lam n nga ai, mara raw dat hkat ai, mara matsing da hkat ai lam n nga ai. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hprai asak hkrun lam hta mung, dai mungdan hte maren dai ni anhte hta hpring tsup taw na matu, dik tup wa na matu re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte galoi mung, dai Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga hpe gaw anhte hpyi nga ai. Rai timung, dai Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga hta rawng ai lam ni hpe dai ni anhte n lu hkan ai ni mung law law rai nga ai. Dai majaw, dai ni ndai akyu hpyi, Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga hta tsun da ai law law nga ai kaw na, ndai langai mi hpe shawng nnan tsun mayu ai. Dai gaw hpa ta, lamu dang hta na a myit dik nga hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law, ngu shaloi, lamu mungdan hta, dai mungdan hta, Karai Kasang a myit ra ai lam ni mahkra hpring tsup dik tup nga ai hte maren, dai ni anhte langai hprai asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang a myit ra ai lam, nambat langai hpring tsup dik tup wa na matu re ai. Nambat lahkawng, dai ni anhte kaw na matut nna, dai ni ndai mungkan ga hta Karai Kasang a myit ra ai lam hpring tsup wa na matu re ai. Ndai langai hprai na asak hkrun lam hta, anhte yawng hkra hte asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw na a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang a mungdan ngu ai hpe de mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai a hkumhkrang myit masi wenyi mahkra hta Karai Kasang a matu rai u ga, Karai Kasang a hpung shingkang a matu rai u ga, dai mungdan a matu rai u ga, dai ni anhte langai hprai a myit masin kraw lawang kata hta dai Madu Yesu Hkristu hpe shara jaw let, dai mungdan hta dik ai hte maren, dai ni anhte hta dik wa na matu mung, dai mungga hta anhte shani shagu ahkying aten shagu hta tut tut asak hkrung hkawm sa let, dai mungga hta sharin achyin ai, dai mungga hta matsun da hte maren, dai ni anhte langai hprai gaw hkan nang hkan sa asak hkrung nga ga, ngu na mungga kadun mi hte rau tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hta nhtoi tai ai mungga rai u ga.